John, kwa impuzu yanje ntabona yagiye he? Ariko mugisha urariko. Nyamusiga umusazi nunakwije. Mbeho ni impuzu yabaki. Impuzu yanje muzitura imwe yarimwe n'utwe twaratwera ndayibuze. Yewe nyamba wayisize yo warayijya munsi. Cyuca kwirondera muhira. Yakunyisha uko sha. Mugo mu mpora yeje tazi John. Kaje nusigaye wiboneye ikiza bibaza ngo warengera. Ine wowe urarengera. Dora buke nani nturume. Isawa. Refuge. Ndashaka mugisha. Mugisha? Mugisha wayo ko twese ngaha turi ba mugisha. Mwese mwitwa ba mugisha. Okay. Ndashaka mugisha mukuru wanyu. Ni hari gusara gwaye. Agwaye? Kuva ryari? Maramaze iminsi. Ntabyo namenye. Gusa nagwaye cyane. Ahubwo nuko rimwe bihora bishika ubwenge bukiceka. Ugasanga ameze nk'umusazi. Yarasaze? Umusazi nyene barabishika. Akashare ibyo bintu. Harigiye guta umurongo. Byagenze gute? Natwe twabonye bishika nyene. Utudisho byavuye. None ndashobora kumuronka ndamuranga. Ni hari ngumurabe nta nakimwe kari. Kutuzendoriye ukuri ngenzwa n'amahoro none ngaho rusanzwe haza ubu rero mbaye mushasha kandi nama ngaha kugura mbega none muyomba arakomeye none mugisha kumbaza ibya muyomba wawe je ndamuzi cyangwa ngubwire yuko utamenye none we urinde je ndi sheri wawe uri sheri wande sheri wawe eje nawe tuzinanye hehe mana yanje mugisha usigaye uri umusazi kubiko utamenya n'umuntu ni jewe Sabrina sheri wawe yo sheri ega heje n'umuntu ntamumenya nivanye n'ibibazo nagiye ndacamwa wewe pole sana uri kuragera mu bigero uri kuragera kuzoja kubaka urugo rwawe urashobora kuzoja kubaka urugo rwawe ugahura n'ibibazo bikomeye cyane mwana uzomenya ingero uvyitwaramo kuko ico womenya coco twese twarubatse bigoranye nta vyera ngo de mwana ariko urabona twarabagejeje aho mugera aho rero mwana wanje uzomenya ingene ubibamo kuko urugo nibanga sindakubesha yewe mana sengirishura none uracamunda kakenge je ndacagukunda naho ubwo umunyirengagiza sheri ni hatarisha aje ubona bwaricetse igihe bugenda igihe bugaruka more kweri none mugi none uriyumvira kuvyo nagusavye shano kuri je aho ngeze ntandi mahitamo mfise atarako twokubakana ukamba hafi none warurindiriye iki igihe kitari bwagereshe ari wanje
umviriza rero twumvikana. Iminsi wari umaze urayizi. Nibyo wari urimo urabizi kandi ivyo mbwa ntitwobigarukako. Mugisha burya ntabesha. Je nasanga utandukanye n'abandi bahungu bose. Bashe naco catumye ndaguha amahirwe ijyanyuma. Mugini wayagisha uzokwicuza. Hejuru ndakubaze ko muri iyi nzu turi abantu babiri, abandi baboneka muri weekend nitwe twamatwirirwa hano. Nshaka kumenya umuntu yinjiye mu cumbi wanje yatwaye ibitenge bitatu vy'iwanje. Mama Jesse jewe kwe none muri kurandenganya kuko je ntavyo twambara. Sindabikwagirije ngo nuko tuvyambarana, ndabikabajije kubera ni wowe wamawirirwa ngaha. Nukuri mama si jewe neje no bitwara hehe. Sawa ariko ivyo tuvyihotse. Biriza rero John yari yantumye ko afise ikintu muvugana. Uzogenda ku mugoroba. Sawa ndagenda nta kibazo. Gusa ndoshanga rukejo kubera nenda bakumbu. Ikurashaka kumarayo n'ukwezi. Simuhira none. None ko ndabizi neza ko ntavuka ngaha muri uyu muryango. Ni yahe mpamvu yotuma nguma ndabanyegeje ibiranga amatungo yabo? Ko mbona n'imitego yose ntega idafata bizoherera hehe? Hoho ni nazibereka nzobabwira ko nazikuye hehe ko bazimbagije ubwa mbere nkazihaka. Ntibazoca banyagiriza ko ari izo narondeye mu manyanga. Ndakora iki ndeka iki? Umwana wa mama Jori. Vuga ngaha bimwe by'ububyara ku ruhande, sivyo? Burya urinze wankana nyoko nisira kwana. Gishatumye tugutuma ko ngasikindi. Ndashaka umbwize ukuri. Ukuri kandi ukuri kuzuye kubijanye na bijya bintu byabaye muhira. Kuri John navyonse. Navyuze. Ibintu byo kwiba navyo nigeze. None Jorive. Mwarujya rugo ko ari wewe uhaba kandi ari we mwana ukuze. Abandi bana baba bari kwishura. Wowe bisigura ngo ninde yabikoze. Arega John biragoye kwemera ikintu cyakoze je kuva mbaho. Ikintu cyo kwiba ntacu menyere. Nta nibyo nzi. Navyuze. None uwo atavyuze uwo babizi ninde twobibaza. Ntabyo nibaza gusa hari igihe usanga ari nk'abasoma baraje bakavyiba nuko. Sawa. Ko mba atavyuze tora ayo mabuye rero buragitiritse. Ni wabimenye uraza kumpamagara. Tora urushire hejuru. Ubundi nyoko we ntiyaguheka. Niyo wumva ubimenye uraza kumpamagara.
nuko nturamenya ukuri. Ewe nubu nta kuri urazi umenya. John arabitoba. Warabitowe? Twogenda imbere ya mama wawe vyemeye. Nabitoye nabishiriye umukobwa dukundana. Torvireo. Babaye na mama sinzosubiye. Umviriza je mvuze ijambo sinisubirako. Naso yarananiye ndamuheba. Nawe rero ko wananiye. Watoye ubwoko bwaso. Mukurikire, ugende, umwe azariba ubundi yikorera. Ndagusabye mama higo yanyu nzobukoze. Nta mahirwe ya nyuma je ntege no guha. Nzoyabwa n'Imana yakuremye. Umva, hano reka 3 wasohotse wamviye mu rugo. Nakarese ugo so yubatse raziyorore. Tori sakoshi yawe. Fast. Genda. Mama. Ndawe ko je ndi. Mama mbabarira mama ndagusabye imbabazi. Ndawe ko je ndi nyoko wawe. Mama ndagusabye imbabazi mukunda bari. Mama mbabare subiye mu muryango w'abana bawe. Ni sawa tuli. Ni sawa. Umeze neza. Ko tugende ijoro. Cyane kibazo nagize. Burya hari icyo cyashoboye kuba muhira. Nene mama caranyuka. Burya amazi iminsi ndimibarabara, nerera, inzara, nazo nizishijo. Barambwiye ko ari cya kibazo ca deni by'impuzu. Nikijyanye na ahubwo nene nje kubwira nka mubyaranje n'ukuri utuze kumvugira mukuru. Nje gusaba nka mubyaranje utuze kumvugira muhira kwa mama subire muhira wo bukoze. Kwa mama anje kukuvugira. Ego n'ukuri jo ni gisagane kinini aha nakizungurutse hirya no hino ku murango no mwijoro canyagiye nabo zicepu n'icyaruku. None jori. Burya wewe mama wawe uramuzi neza. Burya mama uramuzi we. Ukuri ndamuzi ahubwo ndakwizeye nkayo wenyene kugira abari cyo bamfasha no kuri. Urya n'umuntu w'umunyendambi. Urya n'umuntu w'inziko. N'umuntu adakunda umuryango. Namarabwire yuko muri urugo nta numwe bakivugana. Namugisha ubwiwe ntibakivugana. Uriyumvira je yuko je John namuturikira urya. Ukuri basi John nzotuma ndabagenda gucorera n'ukuri maze gushika mu. Jerive mwana wa mama. Sivyo. Je urazi je ntacyo dupfa kandi nta nico tunapfana. Mwana nakubwira ikintu kimwe. Kwiyumvira yuko je nofata nkagenda. Ngiye kukuvugira kurya mu mama. Yaba hari no kuwundi wazo. Kweca nico. Gusa kubera nyene bo sinoguta, sivyo? Ona burije. Ushaka kugenda ukagira ikibazo. Wewe ingo urarera imwe, sivyo? Mugabejo. Ako nishoke uzoba warosiyuje. Kubera ngaha ibintu byo ngaha biragoye. Rimwe gusa uraryama rimwe
niyo winginga mugisha akakwemerera kuzoja kukuvugira ni sawa, ariko gisho mbona coco ubwiwawe wo kwivugira ko niwe wanakoze nikosa kawaida bisaba ko uri hanini. nta kundi nzoraba uko nabigenza nyene. Urara uko bigenza gusa ngo nyene uryame uzogenda ejo niwo umugenda ijoro washitse mu muryango. Murakoze uko nandi mahirwe mbona afise. Sawa jane yo bege hariya mu cyumba. John. Najibu ndakunze vyo. Basha wasatuye kweli. Kandi no gusaza ko nasaza. Ariko rero nibe nimvira ko notegura mariage. Ariko ikibazo kikuma kigaruka hahandi. Ane John. Umva no shandongorora mu nzu. Ntazi ko ari yanje bwite ngamuhungu. Urazi rero mugisha. Kurongora ni kimwe no kutagira ibiranga amatungo n'ikindi. Ikintu nyamukuru womenya nuko utegerezwa kuzorongora kwagabura amatungo yose asigwa na mama. Mwese akamenya umugabane wiwe. Noneho kuvuga kugabura ibisigi vya mama. Uzimwe bingahe yaba yarasitse. Bona ukuvuga ivyo byose ko dufise ni mama wacu yariguze byose. Ubundi so wanyu amahera yose yahembwa yaje gutambisa ibimuga by'amubare butagasi yigurira agacupa gusa. Majama make yarimbura kimanzi. Niyo tutahatora mama wacu hari gufanya inyunga nayo. Birangiye John. Aje navyo bikuye. Aho ndabikuye. Wibuke neza amajambo mama yakuraze ari kumfira. Bo nanje igihe ariko aracikana. Impapuro z'amatungo zose yarazinsigiye. Ariko John umwana mwe. Kwiki yagiye waruzi yo ziri. Ariko nakabaza kanga kwe kumbari. None wewe ko wigira byinshi nategerezwa kwihorera nyene. Nobwira ndazikwereke. Urinda kugura kanga. Sawa, ndozane no. Kusorana navyo. Uje shaki wanje zoro kwe. Sawa reka ndakwereke. turabe kwe. kwe.